Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Пу наада саблығ хакас писателі, драматургы, Хакасияның халых чуртазының ӧткін араласчызы Валентина Гавриловна Шулбаева тоғлах частығ пайрамын таныхтады. Ағаа чарыдып, хакас редакциязының хоос ӧмезі сӧс узынаңар кӧзідіг тимнеп салған. Валентина Шулбаеваның ибінзер кірзеңӧк, аймах хоостар, чахайахтар паза сомнар харахха тасталчалар. Ибіре прай ниме сіліг поларға кирек, санапча иб ээзі. Анда даа арса чайаачы сағыстар удаа кірче, тоғыс ниик парча. Паза Валентина Гавриловна кӧп кӱс пирчелер пу сомнар. Ол иң чағын, иң аарлығ кізілер, хайзылары чуртас тооза хости полғаннар, полысханнар. Ідӧк оларға чуртаста кӧп чӱрек чылиин, паарсазын пир салған Валентина Гавриловна. Піс тоғасхан кӱн іҷезінде позының сӧбірезінең хада аалапчатхан аның хызы Оля. Ольга Васильевна Субракова. Ол сағам Санкт-Петербургта чуртапча. Анда поликлиника устағҷызы полча. Апсаа Павел программист. Улуғ пархазы Настяны Хакасия озариндағы даа чирлерде чахсы таныпчалар. Ол скрипканаң ойнапчатхан пӧзік ус. Швейцарияда чуртапча, андағы консерваторияда ӱгренче. Ікінҷі пархаҷағы Катя Санкт-Петербургтағы университетте ӱгренче. Ол ідӧк хоостирға чайалған пала. Аның ууҷазы Валентина Гавриловна Шулбаеваның ибінде хоостары кӧп. Таланттығ пала чоннар аразындағы марығларны утчаң, че чаратхан наа технологияларға ӱгренерге. Кічіг парха Артём ам даа школада ӱгренче. Палаларым минің Петербургта чуртапчалар, олар анда тура пӱдіріп алғаннар, а парыбысханнар, олар мының хаҷан даа парбасчыхтар Хакасиядаң. Пістің пархаҷағыбыс Настя. Петербургтың оркестрі килген, аны, Настяның ойынын скрипкадаң истіп алып, тееннер, а сілер аны, тіпче, мында тутпаңар Хакасияда. Улуғ чирзер апарыңар. Москвазар, алай Петербургсар апарыңар. Ол, тіпчем, нименің, улуғ музыканы истерге кирек. Анда улуғ музыканттар аразында ол позы даа улуғ музыкант пол парар. Тіпче, хайдар, ниме, чахсы, тіпче, нотаны ис пілче, иди тіп чоохтап пиргеннер. Анастасия Субракова, ам даа аны телекейдегі прайзы чахсы таныпчалар, іҷе-пабазы чахсы тоғыстарын, чуртын, прай нимені тастап, иди тирге чарир, хызыҷахтарына пӧзік синнең ӱгредіг пирер ӱчӱн Санкт-Петербургсар кӧс парыбысханнар. Оларды ла сахтап одырчам, палаларым. Олар килзе, мин уғаа ырыстығ полчам, ниме, чааскалығ полчам. Ӧріністім миге тол парча. А чағысхан чуртирға, пу чуртта мин ам чағысхан чуртапчам, сидігӧк полтыр. Аны чуртабаан на кізі пілбинчеткен полар. Валентина Гавриловнаң хада хонған Василий Прокопьевич Шулбаев чуртастаң парыбысхан. Аның хада хонған харындас-пиҷелері Валентина Шулбаева иң чағын кізілер, хаҷан даа хада чуртас тооза ынағ чуртааннар. Гаврил Тороков, Валентина Гавриловнаның пабазы, Илбек Ада чаадаң айланмаан. Іҷезіне чалғысханға ӱс палазын азахха кӧдірерге киліскен. Татьяна, Валентина, Матрёна, ӱс пиҷе ам даа хазыхтар паза чуртас тооза тың ынағлар. Минің олған тузым уғаа аар полған. Минің туңмам Матрёна, ол имҷі полча, ол чоохтапча: «Синің чуртазың, сестра Керри, Америка писателі, прозаик, ниме, Теодор Драйзердің даа хынығ». А мин ол позымның чуртазын пірдее кізее чоохтабинчам, пиҷе туңмам на пілче. А уғаа, нименің, мин кізідең кізее чӧргем, нименің, аар полған чуртасха сығар сӱрҷеңнер, сохчаңнар мині, пірдее ниме салбааннар. Аннаңар хакас школазында мин анаң ӱгренгем анда. А, и тың на чахсы ӱгренмеем. А тігі нименең, математикадаң пірдее полынмаам. А пасха предметтердең ӱгренгем. Анаң минің пір хатап сурчалар: «А син школа тоозып алзаң, хайдар ӱгренерге паразың?» А мин теем: «Петербургсар, алай ба Москвазар ла кірем». Анаң тіпчелер: «А син иди чахсы ӱгренминчезің, хайди андар сағынчазың?» А мин теем: «Пірдее пасха городсар парбассым». Анаң ӱгреніп, тоозып алғанда, итсе, аттестат ӱс чох полған. Пӧзік ӱгредіг алып алар ӱчӱн ідӧк кӧп кӱс саларға киліскен. Ленинградтағы университеттің журналистика пӧлиине кіріп алғаны хакас аалынаң сыххан хысха уғаа улуғ чидіг полған. Сағынчам, Хакасияны уятха сухпасха, школамны, хакас школазын уятха сухпасха. Петербургта мин ол туста Ленинградта пірдее кӧрбеем. Ӱс курсха читіре хараа айландыра минің книгалар ла полған, маттап ӱгренгем. А пір саринаң пірдее ӱс ал салзаң, пістің стипендия пирілбеҷең. А минің іҷем пілбеен, мин іди пос кӱзінең ӱгренчеткенібісті. Аның 10 таңағас полған, и пір інегес, а пенсия чағы полған 12 салковай, хайдаң ол аны, колхоз пенсиязы, хайдаң ол мині ӱгредіп алар, мин хаҷан даа іҷемнең, ниме, сурбаам. Анаң мин анда стипендия асхынах ноға-да полған, 23 салковай пістің стипендия полған, а улуғ городта ол читпинче. Аннаңар мин тоғыс таап алғам, хараазын тоғынҷаң полғам, мылчат, стеналар чуғҷаң полғам. А кӱнӧрте ӱгренҷең, лекцияларда пірдее иртірбеҷең полғам. Наа ла кӱстенерге киліскен. А ӱзінҷі курста, мин сағынчам, ӱгредігде ӱс курсха читіре ӧӧн аар предметтер парлапчалар. А тӧртінҷі, пизінҷі курста специальность хоостыра ла парча. Но, ниме, ӱс курсха читіре аар полған, а соонаң кӧнік парғам. Амды Валентина Гавриловна Шулбаева Россияның писательлер пірігізінің, Россияның театр тоғынҷыларының пірігізінің араласчызы полча. Россия Федерациязының, Хакас Республиканың саблығ культура тоғынҷызы, Хакасияның Николай Катановтың адынаң хазна сыйына турысхан чайаачы ус. Пу син пӧзік синде таныхтатханы драматург Валентина Шулбаеваның прай чуртазының тоғызының салтары. Итсе дее пу улуғ талант ол школада ӱгренчеткен тустох азылып пастаптыр. Алты класста ӱгренчеткенде, мин пас салғам ойын, «Тайға хыриндағы аал» адалған. Анаң аны позымох сағынып алғам турғызыбызарға. Позымох турғысхам. Анаң ам кізілерге чоохтап хатхырчам, хайдағ, ниме полғам, уяды чохта полған поларым, позым ӧӧн рольды позымох ойнаам ол ойында. Анаң пістің олимпиадада полҷаң полған ол чылларда. А олимпиадада пістің школа пастағы орын алып алған, гимназия. Пістің пу ойынны Хызылчарзар ызыбысханнар. Пу, ниме, анда піс ол ойын апарғанда, нимеде, библиотекада кӧзіткебіс. А паза хайдағ-да заводта кӧзіткебіс. Ну, ам аны ол завод оны тута салғам. Анаң мағаа айлы кӧп сыйыхтар пиргеннер. А мин анартын хайдар ханаттан парып айланғам. Сағынчам, ӱдігіс пиргеннер, туфлиҷах. Плат пиргеннер. Анаң хайдағ-да кӧңнегіс кизірт пиргеннер анда. Найлы ӧрчіле килгем анартын, ниме. Анаң анартын килгенде Антон Николаевич Мохов, пістің директор полған школаның. Тіпче: «Параң, Валя, складсар». Анаң складсар парғабыста, анда кип-азах толдыра, пальтолар, кӧгенектер, ӧдіктер, ниме хынчазың, прай таллап ал, тіпче мынаң. Анаң мин кӧкле кӧзімнең таллап алғам. Мындағ чоон кӧрзем, кӧкле чатча. Ал, ал тіпче, прай ниме хынчазың, анартын алып ал, анартын, ниме, найлы кӧп нимелер алып ал, ниме иткем. И мин сағынчам, улуғлар, пу ӱгретчілерім, минің, ниме, пу кӧңнімні кӧдір салған поларлар пу нимеге. Хакас чонның культуразын тилідеріне улуғ хозым иткен чир-суғҷыларыбыстың аразында Вера Петровна Идемешеваны таныхтирға кирек. Ол тиксі чуртазын хынған культура киреене пир салған. Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде 40 чылға чағын істен салған. Аннаңар полар пу кӧзідіг. Пасха тоғысха мин хайди-да пірдее сағынминчам, пасха чирзер парып тоғынарға. Зарплатабыс асхынахта полза, хайди-да чуртапчабыс идӧк. А піди амғам пенсияға чит парғанымда, чых парғанымда, меге ахча даа кирек нимес, а меге надо кізі аразында поларға. Сарнирға хынчам мин. Іҷем пістің матап тахпахчы кізі полҷаң, тахпахчы. Аның ікі пиҷелері полған. Оларның кічігдең сығара, оларның тахпахтары амға мин сағысымда халғаннар. Хайдағ-да нымзах ӱнніг полғаннар. Мин кічігдең сығара ол чатхан исчем. Хараа тооза ол нимені нартпах тіпчебіс піс, таштыптағылар. Нартпах истіп, прай мизімге сип парған. А минің сағысымда андағ кӧзідіг чоғыл. Пістің чиит чонға тахпахтирға, чатхан ӱнін истерге. Ам искусственный тіпче пістің олғаннар, училище кіріп, инструментха ойнирға пістің кассеталар даа ведь читіспинче. Чон, ниме, сурапчалар пістің пу кассеталарны, хайдаң аларға, хайдаң истерге. Изенерге кирек. Пістің, ниме, музыкабыс хайди читпес, кибірлерібіс читпес. А піди чӧрзең, аалда таланнығ палалар найда кӧп. Пістің андағ тоғызыбыс поларға кирек. Ол палаларны баптап, ӱгредерге кирекпіс, сарнирға тартарға кирекпіс. Вера Петровна хынған киреене пастағы тустардаң ох ӧӧн хайығ салған. Мында ағаа хада тоғынчатхан арғыстары тоғыс оңдайларын пастирға чахсы хабасханнар. Прай нимені ситкіп, чахсы идерге кӱстенҷең. Пастағы халығлары тың на ой полбаан. Че андағ даа полза, оларны тӱптестіріп, килістіре идібізерге аймах оңдайларнаң тузаланҷаң. Матвеевна Матвеевна Кижикова пістің директор полған, ол мині тоғысха алған. Училищеде ӱгренченде пу домраны тоосхам. Анаң уже семьялығ пол парғанда, Кемерово институтын тоозарға киліскен, заочно ӱгренерге киліскен. Палаларда полза чӧрчем, 5 чыл андар чӧріп ӱгренерге киліскен. Ну, тиктең нимес ӱгренерге, ӱгреніс кирек кізіге. Методист полып тоғынғам мин по инструментальной музыке. Прай пу оркестрлар минің холымда полған, народных инструментов, вокально-инструментальный, духовой оркестрлар прай, анда даа область полған пістің ол туста. Областьтағы прай чирде, прай пулуңнарзар чӧріп, оларнаң тоғынчабыс. Конкурстар иртірчебіс, семинарлар иртірчебіс пу, ниме, устағҷыларынға. Вот ол чылдаң сығара ӱгрен парғабыс піди чорыхтар чӧрерге. Хайдағ даа хынығ тоғазығлар полҷаң ол туста, айтыстар иртірчебіс. Евдокия Петровна Тыгдымаева сағызымда халды, хайди даа тіпчелер, ол пістің Хакасияның, ниме, таланнығ тахпахчыбыс. Аның соонаң андағ даа тың тахпахчы кӧрбедім, Зоя Ивановна Боргоякова полған аның соонҷа. Сын тахпахчы тіпчебіс андағларны пістің. Амғы туста кӧрзебіс, тустар иртче, хайди тіпчелер, пасха ниме, тӧл ӧсче. Амғы тӧл хайди даа андағ ниме пістің тың кибірлерге тың тартылбинчалар, тартылдырза даа, пу тахпахчылар пістің асхынах халды. Чатхан сапчаңнар халбадылар. Чайаачы кізі хаҷан даа тілегде полча. Вера Петровна чииттең сығара пірдее сым одырбин, кӧп наа мероприятиелер сағындап, аймах-пасха пайрамнар иртірҷең. Таштып районында позым сценарий пазып, ниме, аал пайрамын иртіргебіс, ӧлең чазы позымның чирінде. Хайдағ даа хынығ пайрам полған, 90 чыл полған ол, ниме, чылда. Чон пістің андағ нимелерге ӱгренмеен, аалдағы чон пайрамнар кӧрбееннер, анаң кӧп тоғыс идер киліскен. Пу чоллар прай чахсы иткіленнер. Клубта чахсы итірчезің, ниме, пайрамға, ниме, тимненчезің за че. Кӧп анда тоғыс кирек, нимедерге. Штакетниктер прай турғызып, постарыбыс красить полғабыс. Галина Алексеевна киліп, мині таныбааннар, хайдағ тіпчем, а мин тіпчем, чо. Тоғынарға килгем пирі, прай чонны, ниме, кӧдіріп, анаң пайрам хынығ пол парған, ипчілер килтірлер, хайди, ниме, тонанып, ниме, ибі аразында Идӧк тон килтірлер. Анаң тіпчем, ноға піди тонын килгезер, парыңар, сундухтарыңны, тіпчем, толдыра киптерің чатлапча сірернің. Ол ипчілерді прай нандырып, анаң кӧріп алзам. Но, тіпчем, ам таныбинчам сірерні. Чатча, тіпчем, киптерің, ноға киспинчезер. Анаң пайрам андағ чахсы иртіргебіс. Аалдағы чонны прай иди кӧдіргебіс. Род пайрамы иртіргем анда. Прай пӱкӱле кӧрзең, культура синге тӱспинченге тӧӧй. Но аалдағы чон аар чуртапча пістің, ниме, аар чуртапча, прай Дазархиннің, наверное, аар чуртапча, аның артында, наверное, прай культураға даа хайча. Ну, піди чурыхтарға чӧрзебіс, ниме, синге тӱсче, конечно. Тахпахчыларыбыс, особенно пістің пу традиционный ниме культурабыс синге тӱсче, алтынға тӱсче. Оларны хайраллирға кирекпіс. Прай аймахтарда чӧріп, прай, ниме, чонны таныпчазың, пу чылларға читіре. Культурадағы чон сині таныпча прай. Килзең, хайди даа, мында тоғыс піди пу чааҷыннарбаң тоғынарға хынығ нимес. А килчезің прай аймахтарза, анда чоннаң тоғасчазың, прай ниме хайдағ не проблемный сурығлар кӧдірілче, кізілернең танысчазың, и анаң ол чонны кӧріп, кӧңнің нимесче, кӧдірілче. Вера Петровна тоғызына олаңай ла хайбаан. Республика аймахтарынҷа чӧріп, чоннаң тоғазып, кӧп істезігліг тоғыстар апарған. Ундудылбас тоғазығлар пір ле хати полбаан. Пии аймағында хайдағ даа чахсы чурых полған. Халғанҷы пістің тахпахчылар анда пасхабыс. Салған алды Доброва Евдокия Яковлевна, а пу тадар ады Абахай Пахта полған, ӱрекенің. Пісті ылғатхан сюжетный тахпахтар сарнап пирген піске. А ус-хол хайдағ, прай нимелерін кӧртіскен, прай пазып алғабыс. Сохан Кангаров пазып алғабыс. Анаң ол записьтарыбыста Гижан Улугбашев тузаланған, піди тидір, Тувазар чӧргем тидір симпозиумға. Анаң Тувадағылар чоохтапчалар, сірернің хай мындағ ла направление полған. Чох, тим, тіпче, пістің пасха ниме хай полған ох. Анаң ол Кангаровтың нимезін, записін кӧртізіп, Женя анда тидір, я доказал, что хакасов тоже тидір пасха направление хай полҷаң. Анаң Шыра аймағында чӧргенібісте пу кемнің олғанда полғабыс, Кадышев Семен Прокопьевичтің олғанда семьязында полғабыс, аны пазып алғабыс, ол позының парғазын сӧйлеп пирген піске. Пу чорыхтарда прай инструменттер, пу кӧзідігде пу инструменттер иди чығҷаңмыс. Анаң Итпековты Григорий Васильевичті ӱр пасхам мин аны, хынығ чоохтазарға анаң. Хайдағ-да хынығ, ниме, тіпчелер, не знаю, кізінің піди чоохтазарға кӧп тоже пілерге надо. Ол чатхан, ну, пістің ойнап пирген 14 чыл ол чатхан. Хызыл мелодияларын прай пазып алғабыс иди. Хаҷан научный ставкалар полған, Валентина Кирилловна Татарова ол времяда тоғынған пістің Казачинова хада. Олар киліп, пістің Валентина Кирилловна особенно улуғ тоғыс ит салғаннар. Пу прай пістің хакас пайрамнарыбысты, Чыл пазын, пу прай пу Ӱртӱн тойы, прай пайрамнарын олар сығарғаннар. Валентина Кирилловна хайдағ даа кӱстенҷік кізі полған ол туста. Ол сразу, ниме, изучать полып, ол нимелерді, аны же пас саларға, методика пазарға кирек. Анаң сразу надо практику нимедерге, кӧзідерге, иртірерге. Ам кӧріңер, Чыл пазы уже прай чирде прай иртірілче. Вера Петровнаның илееде істезігліг тоғыстары паза методическай пособиелері чарыхха сығарыл парғаннар. Хада тоғынчатхан чииттерге олар кӧп туза ағылчалар. Паза ідӧк ол кӧп хайах салған хакас чонның кӧг тиріглерін істезеріне. Сағам республиканың культура туразында илееде чонның кӧг тиріглері кӧстікке сығарыл парғаннар. Пӱӱн поғдархир, чоохтир ниме пар. Тикке парбаан пу пістің тоғызыбыс. Ол ам пу чиит улус ол инструменттерді кӧріп, пасха итчелер. Пастағызын 39 инструмент полған, пістің ам арачылап халғанда где-то 18 халған. Кӧрілер пістің чіт парған, тіпчебіс, мының андағ хамнар ла, ниме итчеңнер, тузаланҷаңнар. Анаң хамнар полған пістің же, ниме, тӱрлі хамнар полҷаң. Ам тізең, піске ол тӱрлі нимеге кір парғаннар, сценаға сыхчалар. Хакас инструменттерінең мин андағ ікі тоғысты сығарғам. Піди, хайди тіпчезің, прай чирде кӧп чоохтаң, хасхыланып, аны составительский идерге киліскен. ХакНИИЯЛИ-да пірее ниме, тоғыстарның нимедерге Стоянов, пістің ниме, Анатолий Константинович айғасхан, мының алнында инструменттернің. Ол хайди-да научный саринаң кӧп чох тоғыс апарған. Минің тоғызым «Методика проведения» тіп адалча, орыс тілінең ниме, по вечеров хакасской инструментальной музыки. Но ол пу тоғыста прай чыындыға чыыл парған. Хайди мының алнында хайдағ инструменттер полған пістің, хайдағ ниме, учёныйлар полғаннар пістің мында Хакас чирінде. Оларға тӧстеніп, прай пір чирге чыындыға чыып салғам мин оларны. Анаң соонаң пу современный 70 чыллардағы ниме тоғыстарда пришлось нимелерге апарарға. Ниме, прай пасхаларға же кирек, хайдағ инструменттер полған. Вот тіпчем, пістің пу иргі пу кибірлерді пазарға хынығ полған, хайди-да орайлата салғабыс, кӧп ниме читір салғабыс, но хайди тіпчем, хоть піс пуларда инструменттерін, иргі инструменттерін чыырға маңнанғабыс, чоохтазарға маңнанғабыс. Ол чонның, халғанҷы чонның ам пірдеезі чоғыл пістің, ол чонның. Михаил Еремеевич Кильчичаков сағызымда хайди-да минің халған. Ол пістің айтыстарда ниме полҷаң, ведущий полып иртірҷең, позы хайлаҷаң, анаң хайдағ-да хынығ полып иртірҷең нимелерді, айтыстарда. Хакас музыкальный литература хайдағ-да асхынах полған, чох полған, прай ниме библиотекаларда кӧріп, надо, сағынчам, инструментальный инструменттерді кӧдір кӧрерге. Ол времяда как раз пістің полған, не знаю, мастерлер тіпчебіс пе, инструменттер итчең, Алексей Ананьевич, кем, Шулбаев пастағызы полған пістің. Чиит устарда, ниме, таныхтирым килче. Шулбаевтың, нимезі, учениктері тіпчебіс пе, Чирков Сергей Трофимович и Пётр Яковлевич Топоев. Серёжа пістің хайдағ чахсы чатханнар ит пысхан, а Пётр Яковлевич хомыстар чахсы итче. Вот олар ам иткен хомыстарны, олар прай пістің музыка школаларында тузаланчалар. Вера Петровна пай опыдынаң, хада тоғынчатхан арғыстарынаң сыбыра ӱлесче. Хайди тіпче ол, кізее ниме-де ӱгренерге кирек, ниме-де идерге кирек. Іди чонның культура чуртазын тилідеріне кӧп кӱс салча. Андағ ниме аттар алчатчалар: народный, образцовый, ол самый, хайди тіпчебіс, пістің пӧзік синінде тоғынчатхан ӧмелер. Пу чылға пістің 78 андағ ӧме тоғынча. Саяногорскайда чахсы ӧмелер пістің, хайди-да тіпчем, ниме, прай аймахтарда чахсы ӧмелер пар. Ӱс чыл пазынаң постарының устарын піске кӧргісчелер. Ниме, хайдағ синінде ӧме тоғынча, ставкалар оларның пар. Пістің андағ, ниме, положение пар, ниме, тоғынчаң. Хомай тоғынчаң ӧмелер званиелерін, ниме, лишать полчабыс па, дее хайди, ниме, пасха коллектив, ниме, ӧмелерзер пирібісчебіс. Вот, анызынаң ползарханаң мағат. Олар хайди-да кӱстенчелер, тоғынчалар. А пу статустар андағ чох полза, олар тоғынмасчыхтар. Пӱӱн, ну, хайди тіпчелер, ниме, система чох поларҷых. Ол ӧмелердің аразында. Аннаңар даа тіпчем, ӧріндірче пістің Аршандағы ӧме, анда ансамбль полностью, ансамбль песни, танца, андағ ӧмелер пістің кӧп нимес республикада. Или полчалар пу, ниме, Телбекчінің ӧмелер, ниме, алынча, а пістің мында ансамбльлер, ниме, Алтай аймағында андағ ӧмелер кӧп. Читі чіже андағ ӧме. Черногоркада истен поларзар, ниме, нимелері, учреждение, клубтары чоғыл, тоғынҷаң чирлері чоғыл, оларға килчелер всё равно пісер алдыра, время квартираларында тоғынчалар. Вот, хайдағ-да время полған тіпчем, пу клубтарда чаплабысханнар, пу юбилейныйда садыбысханнар, Хара Тас городта. Вера Петровна тоғызына прай хынызын, кӱзін салча. Хайди тіпче ол, кізее чуртаста хайдағ ла ниме тобырарға киліспинче, аның чуртазы кічігдең сығара аар полған. Тӧреен-ӧскен чирім Таштып аймағы, Ӱлең Чазы аал. Пістің абамның, іҷемнің, ниме, ӱс пала полған. Улуғ пиҷем полған, минің кічіг ир харындазым полған. Тың ниик чуртас полбаан пістің кічігдең сығара, пістің кӧбізінің дее андағ, наверное, чуртас полған пістің. Минің сағызымда, хайди-да мындағ чуртас ниик пирілбинче, кізінің прай пу, ниме, чуртазынға прай ниме итче, тилітче полар тіп сағынчам мынаңар. Иртем, ниме чох, іҷем, абам чох халғанда, пиҷем, улуғ пиҷем Ағбанзар ағылыбысханнар пісті, харындазымнаң хада. Олар постарының семьязында пісті ӧскіргеннер. Апча хайдағ-да мағат кізі, орыс та полза, пісті пірдее хыйа итпеен ӧскірген. Хыртыс кӧрбеен, андағ ниме кӧрбеебіс піс ол семьяда. Пиҷем Помолова Мария Николаевна, Ам ікӧлеңні халдыбыс. Ол, ниме, ХГУ-да ӱр чыллар, ниме, ӱгретчі полып, ол, ниме, студенттерні сарнирға ӱгретче. Пиҷемнің семьязынға хайдағ даа чахсы алынчам. Ол поға читіре, тіпчем, піс ам даа хомай піди хырыспаабыс пірдее. Ол мин амға читіре кічігдегі чіліп ам даа ачынча. Миге аның, ниме, андағ кізі ол пістің ааллығ чӱректіг кізі, Мария Николаевна, пір ле хызыҷағастар ӧскіріп, ниме, палалары Америкада чуртапча, хызыҷағы кізіге парып анда. Пӱӱнгі кӱнде Вера Петровна часкалығ іҷе, паарсах ууҷа. Сӧбіре дее чахсы полза, тоғыста даа кізі чалтырама чидіглерге читче. Сын арғыс чуртаста улуғ ниме, аннаңар прай тоғыстағы чидіглерін ол хыйға, амыр кізінең хада чуртас чолынҷа иртіп, читкеннеңер таныхтапча. 73 чылдаң кізее парыбысхам, Эдемешев Лёня минің хада хонғаным, часкалығ чуртас полған пістің. Пик хайди даа пос-позыбысха полызып чуртаабыс. Лёня минің чахсы кізі полған. Ікі оол ӧскіргебіс. Палаларыбыс пістің сӧбіреде истіг чуртас апарғаннар, прай аның, ниме, абазының нимезі полған, воспитаниезі тіпчебіс пе. Ол хайди тіпчелер, прай палаларын чахсы кӧріп ӧскірген, ниме, минің хайдағ-да тың ла хайбаҷым палаларзар алдыра, ол андағ кізі полған палаларға паарсах. Ибде одырбаҷаңнар, природазар чӧрҷеңнер, ниме, выходнойлар ползалар ох, рюкзак алып, прай, ниме, палыхтап чӧрҷеңнер. Анда хонҷаңнар олар. Аннаңар тіпчем, мының дачалар полғанда, дачаға кӧніктірген оларды, ол палаларын. Улуғ оолғым тизең, ам ырах чуртапча северде. Тоғызы, ниме, ар тоғыс паламның, прокурордың пастағы полызығҷы полча ол. А ікінҷізі, ол ағас пістің нимеде, мында чуртапча, Ағбанда, пір палалығлар, нимеде, Асхыста тоғынмарча, адвокат анда полча. Тӧрт пала пархы минің ам пол парды. Лёням полғанда піди чоохтаҷаң. Хайди тидір пу пархыларға читіре чуртап аларға, но кӧрген, пынызын кӧрген, чох, ікінҷізін кӧрген ох. Лёнямнаң араз чоохтанзам, тіпчем, ниме, миге хайди даа мин ағаа, ниме, хайди тіпчелер, часкалығ чуртаан ӱчӱн, палаларын чахсы кӧрген ӱчӱн хайдағ-да, ниме итчем, чахсы алынчам. Анаң сағынчам, мин піди ӱкӱс салған соонаң, андағ кізі учурабин полза, может, чуртазым хайдағ-да пол парар иді. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча. Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Анымҷохтар.